Welcome back to my channel, dan di video kali ini aku mau bikin squishy collection dan aku pakai temennya Sakila. Dia orangnya agak gituan dikit. Dan yang pertama aku dulu ya, ntar ronde kedua dia. Yang pertama aku punya makaron Hello Kitty. Itu makaron. Terus aku punya strawberry. Aku punya super happy smiley Bang. Dan aku punya I Love Food by Santi Ellen. Ini yang super happy lagi karena bungkusnya itu super happy. Aku punya buku Dog Flow. Aku Common the Rabbit. Ini dan sekarang aku terakhir, habis itu terakhir. Ini aku punya banana, ini yang yellow. Sekarang giliran Sakila. Terus saya sekarang aku mau ini namanya bubu The Claw. Tunggu, sekarang aku lagi ini banana. Ini yang yellow, yang kuning ya. Lagi kamu lagi. Oke. Kok dicopotin Sakila? Kamu ya? Oke guys, sekarang aku lagi mau yang sama aja bohong. Hansen ban. Hansen ban. ini namanya Hansen Ban. Itu mas, ini enggak slow, ini punya kaca. Udah. Lagi kamu sampai habis. Ini tadi udah. Ini udah. Mana lagi udah? Ini belum nih. Dan ada ini apa nih namanya? Rabbit, Common Rabbit. Dan aku mau yang ini makaron Hello Kitty, atau enggak Hello Kitty makaron. Ntar aku dan ada strawberry yang pink ya. Yang pink ya. Common nih betul. Enggak tahu. Ada I Love Food. Ini yang warna pink, kan ada yang warna-warna gitu. Dan aku ada Smiling Ban. Udah. Dan thanks for watching this video. Happy you guys. Jangan di like, jangan lupa di like, comment, share ke teman-teman kalian, dan kalian jangan lupa subscribe. Subscribe itu gratis loh. Kalian di bawah ada tanda subscribe yang warnanya merah atau berlangganan. Nah, ntar kalian klik sampai warnanya abu-abu, tandanya kalian udah subscribe di channel aku. See you next time. Bye.